Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv yog Foom. Hnub no ces kuv los qhia peb cov tsis tau paub nyeem cov thoo xov lub, thoo xov lub log tsheb na. Cov qhia peb cov tsis tau paub nyeem cov thoo xov kawj npaam xwb, cov nws tseem ceeb tshaj plaws xwb na. Rau qhov tias muaj ib txhia ces lawv tsis tau paub zoo ces mus hloov na. Rau qhov tias muaj ib txhia lawv tsis paub zoo na ces lawv mus hloov tau tej cov log tsheb lawv twb ua tau ntau xyoo lawm, ces nws yuav tsis an toas rau koj khiav na. Yog qhov no cov txim ntawm no ces yog lub npe, kuas cov lub npe lub log tsheb no na, Bestune no. Cov no yog peb tsis quav ntsej txog na. Qhov no yog qhov tseem ceeb na. No yog 0419 xoom plaub ib cuaj no ces nws qhia tau hais tias lub log tsheb no lawv ua thaum lub kiab thib plaub na, a thiv thib plaub na, xyoo 2019 na. Lub no ces kuv nyuam qhuav mus hloov xwb. Qhov no qhov tseem ceeb na. Peb mus hloov log tsheb peb tsum nco ntsoov saib ntawm qhov no na, vim rau qhov tias muaj ib txhia log tsheb lawv twb ua thaum 2016 los 2017 na, es lawv muag tsis tau na, es tseg ntev ntev peb mam li mus hloov, lawv hloov rau yus na. Ces lub log tsheb no ces nws muaj hnub nyoog li ntawm rau los xya xyoo xwb na. Tshaj ntawd ces txawm tias koj lub log tsheb cov no tsis tau, cov kab na, nws tsis tau yaig tab sis yog tshaj rau xyoo los xya xyoo ces koj tsum tau mus hloov vim rau qhov tias cov kau su no nws tsis, thaum ntawd nws tsis laus huav nws tsis ruaj thiab koj caij nws tsis an toas rau koj na. Qhov no, qhov no tias Made in China, in Thái Lan. Qhov no ces lawv qhia tau tias lub log tsheb no lawv ua tom Thaib teb na. Qhov no ces kuj tseem ceeb thiab. Nco ntsoov tias peb txhob mus hloov cov log tsheb lawv ua Suav teb na. Cov log tsheb ua Suav teb ces nws tsis ruaj li thiab nws nplua heev na. Koj khiav ces nws nplua heev na. Cov no ces ua tom Thaib teb tuaj ces nws zoo dua na. Nyab Laj teb ces nws kuj tsis zoo thiab, cov Thaib teb zoo dua ntawd na. Lub no ces peb tsis quav ntsej txog thiab. Mus rau ntawm no, ntawm no yog lub tseem ceeb na. Ces ntawm qhov no ne, ntawm cov txim ntawm no na, qhov no ces 255 xev 70 na. Ces ntawm 255 no ces yog 255 milimet xwb na, milimet xwb. Ces qhov no ces nws qhia tau tias qhov dav no tod na, qhov dav no tod yog 255 milimet na. Qhov ntawm 70 no ces nws qhia tau tias 70%, qhov no siab na, 70% ntawm 255 milimet no. R, ntawm lub R no na, ces nws qhia tau tias nws lub log tsheb no cov npuv na, cov npuv thiab no, cov npuv hlau na, nws khiav li no mus tod na, khiav li no mus tod na. Ces lub R no ces nws qhia tau li ntawd xwb. Ces lub R yog qhia tau li ntawd na. Ntawm lub 16 no na, 16 no ces nws qhia tau tias lub log tsheb no nws dhos tau rau lub veeg no na, 16 inch na. Dhos hauv lub veeg 16 inch na, lub veeg no 16 inch na, lub log hlau no. Nco ntsoov txhob muab coj mus dhos lub veeg 17 18 inch ces nws yeej tsim dhos tsis tau na. Yog 16 inch tsib ces dhos tsis tau na. Yuav tsum dhos lub veeg 16 inch xwb. Thiab ntawm 255 no na, 70 no na, peb muaj ib txhia peb mus hloov log na, es peb nyiam nyiam kom lub log loj na, tab sis nco ntsoov na, yog tias peb muab hloov lub log loj ib yam li 260 los yog 275, 280 ces qhov no yuav dav dav heev os. Lub log no yuav dav dav heev ces yuav ua rau koj lub tsheb khiav hnyav hnyav na, thiab nws yuav ua rau koj lub tsheb noj roj na, vim rau qhov tias nws lub log yim loj ces khiav yim hnyav na, ces yuav ua rau koj lub log tsheb khiav tsis tau zoo thiab nws puab kev zoo dua mas tab sis koj lub tsheb yuav nyav nyav na, thiab yuav noj roj loj thiab yuav nyav heev na. Ces koj lawv koj lub tsheb ces koj lawv saum lub vo laj na, lub uas yus dov dov na, ces yuav nyav heev os. Ces lawv ua tau li cas thiab lub tsheb nws rho ho los li cas ces yus rho li ntawd xwb, rho thooj ib yam li lawv cov tsev lawv ua tsheb tuaj lawv qhia xwb na, ces koj lub tsheb thiaj khiav tau zoo thiab nws thiaj li tsis noj roj loj loj rau koj na. Mus txog tom no, ntawm no yog Toilet no ces qhia tau tias lub log no nws tsis muaj lub plab mog nyob hauv na, tib lub plab laug no xwb, ces dhau no xwb tsis muaj lub mos mos nyob hauv qab. Ces ntawm tus no ces nws lo ntawm no xwb na, dhau tsuj tsuv no xwb na, hauv tsis muaj lub plab mog na. Qhov no yooj yim ntawd xwb. Ces tom no ces tsis tas paub na. Hauv no ces lawv qhia tias lub log no nws thev tau hnyav npaum li cas thiab nws khiav ceev npaum li cas, tab sis qhov no ces yus tsis tas mus, nws tsis tseem ceeb na, tsis tas mus saib. Ces ib lub log tsheb no ces tseem ceeb tshaj li ntawm qhov xyoo lawv ua lub log tsheb na. Yus mus thaij los yus mus hloov ces yus yuav tsum nco ntsoov saib ntawm qhov lawv xyoo lawv ua thiab saib ntawm qhov no na, seb nws puas haum yus lub tsheb, seb nws puas haum yus lub tsheb thiab saib lawv ua qhov twg tuaj. Nco ntsoov peb txhob yuav cov log tsheb lawv ua pem Suav teb tuaj na. Cov ntawd nws yeej pheej yig na. Cov log tsheb lawv ua pem Suav teb tuaj ces ib lub no yog 130 xwb na, 130 dollar xwb na. Ces nws pheej yig ntawd ces nws tsis tsuaj thiab nws nplua heev na, koj khiav nws yooj yim tawg rau koj. Cov no ces nws ib lub yog 170 na, 170 dollar, 170 dollar nyob Nyab Laj teb kim kawg os. Yog tias cov log loj tshaj li ntawm 18 inch ntawd ces nws tseem kim dua na, cov no 16 inch xwb. Nco ntsoov tias yog koj log lub veeg no, lub log hlau no nws loj tshaj ces qhov no nws yuav qis los na, ces koj caij lub tsheb nws yuav thawv dua na. Tab sis cov siab no ces nws caij lub tsheb nws muam dua, tab sis yog tias koj mus kev nkhaus ces lub tsheb nws muaj ntsis viag na, vim rau qhov tias noj siab ces siab ces nws tsis tshua khov cuag li cov qis qis no. Cov tsheb sport ces lawv ua qis no xwb, lub me loj loj ces ti ti ntawm lub log hlau no xwb. Cov no ces lawv ua tuaj tuaj no. Thiab ib qho ntxiv thiab na, ntawm hab ti no ces yog nws qhia tau tias lub log tsheb no nws khiav rau hom kev li cas na. Ces nws muaj peb yam os, HT thiab MT, MT thiab AT. Ces HT no ces nws khiav zoo ntawm cov kev luam na, kev luam xi mas yog kev luam nyiam dub dub na, hu kev luam nyiam no. HT no ces nws khiav zoo ntawm txoj kev ntawd os. AT no ces nws khiav rau ntawm cov kev nyiam thiab kev av ib huam na, uas MT, MT na, ces nws khiav rau ntawm kev av na, chuyên khiav ntawm cov kev av xwb. Ces Nyab Laj teb no ces cov kev, peb khiav cov kev zoo thiab xwb ces kuv thiaj li hloov cov tsheb cov log HT no, ces koj khiav cov kev puas yas na, dub dub no ces nws khiav tau tus heev na. Ho tias yog cov AT no ces nws lub tsheb muaj ntsis, cov ntawd ces lub cov pob no na, nws ua cov pob ib lub lub pob no na, ces koj khiav tsis tshua zoo na, cov ntawd ces haum khiav av. Ho cov MT ces cov pob no loj heev os. Ces ib yam li nyob tom Nplog teb tej ntawd ces kev av tseem ntau ces caij cov ntawd thiaj haum, tab sis nyob Nyab Laj teb ces caij HT no ces haum kiag na, khiav tau zoo na. Yog tias koj mus rho cov log ib no ces nws yuav ua rau koj lub tsheb, koj caij na lub log no ncig ceev ceev na ces yuav nrov rau hauv koj lub tsheb na, hais tias ua no na. Vim rau qhov tias cov log no cov no tawv tawv na thiab cov ntawd loj loj, ho cov no ces nws mus muas, tab sis tias mus muas no ces koj caij, koj khiav ces nws yuav yaig ceev dua rau koj. Ces li ntawd xwb, hnub no kuv coj peb los qhia me me txog ntawm cov lub log tsheb no xwb. Yog tias nej leej twg xav los ncig rau Nyab Laj teb, xav kuv muab tus tuaj tos thiab thauj nej mus ncig ces txhob siab deb hu rau kuv foom na. Kuv txaus siab tuaj tos thiab coj nej mus ncig raws li nej lub siab nyiam no. Kuv tus xov tooj yog 0914869140. Sib ntsib dua.